Bonjour d'or, je suis contente de vous retrouver aujourd'hui et je vous souhaite la bienvenue dans cette nouvelle vidéo. Comme vous l'aurez certainement lu dans le titre, nous allons voir la toponymie ou la signification des quelques plus grandes villes de Bretagne. Si mon contenu sur YouTube vous plaît, je vous invite à vous abonner à cette chaîne, c'est gratuit et cela soutient mon travail. Et si vous avez apprécié cette vidéo, vous pouvez également laisser un petit pouce en l'air. Je suis aussi très active sur Instagram sous le pseudo Bretonne Groix, n'hésitez pas à me rejoindre là-bas. Et si vous souhaitez soutenir financièrement la chaîne, vous pouvez aussi aller faire un petit tour sur Tipeee et donner un petit tip. Allez, commençons ta. Nannet ou Nantes vient du moyen breton Nafnet, du nom des Namnettes, qui étaient un peuple gaulois de l'ouest de la Gaule, dont le territoire était situé dans la partie nord du département de la Loire-Atlantique. Je mets un lien en description du dictionnaire en ligne d'Evry qui répertorie plein de formes différentes. La fondation de la ville daterait de 1285 avant Jésus-Christ. Et alors que les Romains occupaient la cité, ils ont participé à créer Nannet jusqu'à en faire l'un des principaux cœurs commerciaux de la Gaule. L'expression clévet cléière Nannet, qui peut se traduire par entendre mais aussi sentir les cloches de Nantes, veut dire avoir faim ou sentir la faim, car nan ou naf en moyen breton veut dire faim. Rouéon ou Rennes, avant Rennes s'appelait Condat. C'est un mot gaulois qui veut dire confluent. Pour Rennes, il s'agit du confluent entre l'île et la Vilaine. Il y a pas mal de lieux en France dont le nom vient de ce mot. Le nom actuel de Rennes vient, comme pour Nantes, du nom du peuple gaulois vivant dans cette partie de l'Armorique. Les Riédones, qui fondèrent la ville au IIe siècle avant Jésus-Christ. Ils tiennent leur nom de la racine celtique red, qui veut dire aller en char ou à cheval. Le nom breton Rouéon, tel qu'on le rencontre maintenant, est écrit en breton unifié, mais on peut trouver des formes plus anciennes, comme par exemple Roison en KLT ou Rouéon en Vantais. Il y a aussi des formes en gallo comme Rennes ou Rennes, car historiquement le gallo était beaucoup plus parlé que le breton en pays de Rennes. Brest ou Brecht ou Brest. Il existe plusieurs hypothèses sur l'origine de ce nom, dont voici quelques exemples. Il pourrait venir de la contraction de Begerecht, qu'on traduit par la pointe de la forêt, ou Bregrecht, l'habitation du mont. Ça pourrait également venir d'un roi de Bretagne appelé Bristock, mais comme son existence n'est pas avérée, cette hypothèse tient peut-être plus de la légende. La plus grande probabilité, c'est que Brest viendrait d'un terme breton, bré, qui désigne le tertre, la colline ou la montagne, comme dans Ménébré, la haute montagne, et d'un suffixe celtique st que l'on retrouve souvent dans les noms de lieux au Pays de Galles. Et c'est ce bon vieux Henri IV qui donna à Brecht le titre de ville en 1593. Douarnenez ou Douarnenez, voici deux théories sur l'origine du nom. Cela proviendrait de l'expression Douarnenez, la terre de l'île, car le territoire dépendait de l'île Tristan située dans la baie de Douarnenez. Le nom Douarnenez pourrait également venir de Tutuarnenez ou Toutouarnenez, ancien nom de l'île Tristan qui daterait de 1118. Saint-Tutuarn est une déformation de Saint-Tugdual ou de Saint-Tudy. En 1945, naît le Grand Douarnenez, issu de la fusion de Douarnenez avec les communes de Ploiré, Tréboul et Poule-David. Tchemper, Kemper ou Quimper, son nom viendrait de Tchember ou Tchember qui désigne un confluent encore une fois, le début du mot tchen qui veut dire ensemble et la fin ber qui veut dire écoulement. Quimper se situe effectivement à la confluence de l'Audet avec le Ster. Des poteries néolithiques et les restes d'un dolmen montrent que Quimper était occupé au 6e et au 3e millénaire avant Jésus-Christ. Mais ce petit port est abandonné par l'Empire romain vers la fin du IIIe siècle. Norian
ou l'Orient, ce nom vient du premier navire construit dans le chantier naval de la Compagnie des Indes en 1669, le Soleil d'Orient, qui est devenu simplement l'Orient dans le langage courant. L'orthographe diffère un peu en vantais et s'écrivait en vieux vantais Eunorion, alors que maintenant on le retrouve écrit Eunorion. Dunet, Gwynedd ou Van. Comme Rennes et Nantes, le nom vient du peuple gaulois les Vénètes, vivant dans cette partie de l'Armorique. On a tenté de traduire littéralement le nom breton Dunet en blé, blanc, Duen qui signifie blanc et Ed qui signifie blé. Mais cette hypothèse est peut-être un peu trop simpliste. Il semblerait que le nom Dunet viendrait d'une racine celtique et indo-européenne, Vénéti, qui signifierait les amis, les compatriotes. Le nom est référencé sous la forme Dunet ou Gwynedd dans le catholicon. Mais Dunet n'était pas le premier nom de la ville puisque fondée à la fin du 1er siècle avant Jésus-Christ, elle portait le nom de Darioritum. Carès ou Carré. Ce nom breton provient du mot Cair qui signifie lieu fortifié et de Aès qui est le nom de la fille du roi Gradlon, roi légendaire de Cornouailles et d'Armorique. Carès veut simplement dire la ville d'Aès. Les différentes formes latines de Carré, Carofum, Carofensis indiquent sa fonction historique de carrefour à la création de la ville qui daterait d'il y a plus de 2000 ans. Dwengam, Gwengam ou Guingamp, ce nom breton veut tout simplement dire champ blanc. Dwen qui signifie aujourd'hui blanc et qui était avant dit huine, et Camp qui signifie champ dans le sens de terre laissée en friche. Il y a aussi une théorie sur la signification de Duncamp qui signifie champ de vin, car on dit que de nombreuses vignes y mûrissaient autrefois. Et la ville date certainement d'avant le 5e siècle. Je vous remercie d'avoir passé ce petit moment avec moi, j'espère qu'il vous aura plu et que vous aurez appris plein de choses. La semaine prochaine, on se retrouve pour une vidéo sur l'hymne de la Bretagne. Tjela Vodor!